Юрій Вдовиченко, заступник директора обласного палацу культури по роботі з художніми колективами. У 2017 році йому та Катерині Алексєєвій присвоєно звання «Городянин року» у номінації «Мистецтво». Доброго ранку. Доброго утра. Дякую, що до нас завітали. І я так розумію, з дуже цікавою, важливою інформацією поділитися своїми досягненнями взагалі всього колективу обласного палацу культури, так? Да, дійсно, є чим гордитися, є чим поділитися, тому що 2018 год, як і кожен год для дворца, він дуже насичений. Тому що обласний дворець – це не просто здання, це безграничне пространство. Це територія творчого позитиву и общения. Вот поэтому прежде всего во дворце развиваются различные жанры, в различных жанрах, да, и дети, и взрослые. Это развитие и вокального творчества, и музыкального, и хореографического, и театрального. Много коллективов. У нас 33 коллектива и клуба. 11 из них имеют звание народный и образцовый. И в общей сложности это порядка 3000 человек. Хто займається? Адже я знаю, що на різні гурти, до різних колективів відвідуєте і дорослі, і діти, так, і танцюють, і співають, і навіть ті люди, яким уже далеко за 40, далеко за 50. Да, во дворце є унікальні колективи, це і камерний хор «Орфей». Руководитель Валентина Вольская, которая отметила в 18 году 90-летие. Вот. Это и уникальный, единственный в области хор ветеранов. Руководитель кавалер Ордена за заслуги Владимир Горбенко. Это и народная оперно-вокальная студия, которая, кстати, в этом году отметила 50-летие. С большим размахом, при полном зале, любители в городе и ценители оперного вокала у нас в городе имеются. Также уникальный коллектив духовых инструментов, оркестр духовых инструментов, руководитель Андрей Чернов. Ну, если в основном на слуху, да, там более-менее детские коллективы, то сейчас вот я вам говорю о тех, которых занимаются взрослые люди. И также эстрадный оркестр. Эстрадный оркестр, руководитель Полторак Михаил Кириллович, заслуженный деятель искусств Украины. Вот. И каждый сможет найти для себя любимое занятие во дворце, начиная от детей 4 года и заканчивая вот нашими бабушками и дедушками, которые с удовольствием посещают занятия в коллективах дворца. За цей рік, мабуть, було багато різних досягнень, адже, ну, наскільки я знаю, учасники не сидять, склавши руки, постійно беруть участь в різноманітних конкурсах, фестивалях, і постійно десь подорожують, так, десь бувають. Да, конечно, фестивали наші перлини, так сказати, да, це... Мабуть, багато нагород цього року приведуть. Хореографічні колективи, да, які традиційно приймають участь в різних фестивалях і прославляють Ніколаївську область навіть за границей. В 18-му году і колектив образцовий народного танца «Юнги» был на международном фестивале в Чехии и приехал с первой премией. Точно так же в Чехии, на других событиях, но тоже в Чехии, был коллектив образцовый современного танца «Пасадена». В разных номинациях тоже есть призовые места. В этом сезоне у нас... Народный ансамбль танца «Судостроитель» был на фестивале во Львове и тоже достойно себе представил на этом фестивале. Я думаю, что много таких фестивалей. Если всех перераховывать, то часу, мабуть, не вистачить. А вот я знаю, что щорічно в Палаці культури обов'язково відбувається якесь чарівне дійство. Всі долучаються до загальної казки новорічної. Так само и цього року? Конечно, сейчас, накануне праздника, дворец перетворюється, преображается в чудесное место, сказочное место, где для детишек
Вот уже начиная с 22 числа ежедневно проходят чудесные сказки. Кожен може відвідати чи ні? Да, конечно. Конечно, есть сказки, там в некоторые дни даже сказки проходят в два раза в день. В два раза в день, то есть в 11 часов и в 14 часов начинается интересное представление в фойе дворца, и там дети в увлекательной форме проходят какие-то конкурсы, состязания, игры, и потом переходят в большой зрительный концертный зал, где... Всю энергию вывильнили, а потом уже можно подивитися, насолодитись, так? Да, ну там тоже, в зале тоже есть им чем заняться, потому что тоже интерактивная сказка, где дети тоже могут себя активно... Якщо слідкувати за афішою, де дізнатися, коли ці заходи і взагалі кому можна на них відвідати? Адже я знаю, що є у вас багато і соціальних також заходів. Так? Есть, да, социальные проекты есть, однозначно проходят мероприятия для людей пожилого возраста, проходят мероприятия для детей-инвалидов. Постоянно приглашаем детей, участников АТО и самих воинов АТО на различные мероприятия. Есть мероприятия и приглашаются тоже люди с ограниченными возможностями на мероприятия дворца. Где можно узнать об этом всем? Есть сайт дворца, есть странички в Фейсбуке, в Инстаграме, поэтому можно... При желании, конечно, да, можно. Ну що ж, дякую, що ви до нас завітали. Я сподіваюся, що ті, хто дивився сьогоднішній наш ефір, обов'язково зацікавляться із міста, із області. Всі обов'язково завітають до обласного палацу культури. І нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії був Юрій Вдовиченко, заступник директора обласного палацу культури по роботі з художніми колективами.